Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei, tei ʻō nei tātou i te ʻoire nō Faʻaʻā nei, hau atu ā i roto i teie faʻanahoraʻa a te mau feiā rimaʻī, ʻo tei ʻiriti atoʻa mai tā rātou faʻanahoraʻa inanahi nei. E te mea tē ʻite mai ra tātou i ʻō nei, i teie e papahia ra te tahi rāʻau tā tātou atoʻa ia e ui ra ē, e aha rā hoʻi teie mau rāʻau e tūpaʻipaʻihia nei, e te penu. ʻIa ora na tō ʻoe iʻoa, Mami. ʻIa ora na paʻi ia tō tātou fārereiraʻa Hiti FM. ʻIa ora na atoʻa te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei tāua i teie nei hora. ʻOia mau, ʻo vau iho nei, ʻo Tupana Fabiola, ʻo vau te peretiteni o Faʻaʻā i te Rima Veʻaveʻa, i roto i teie nei pehe o te rimaʻī, i roto i te ʻoire o Faʻaʻā nei. Hou tāua haere mai i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa o teie rāʻau tā ʻoe e tūpaʻi nei. Mai te mea rā, tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻanahoraʻa e tupu ra i ʻō nei. Te parau nō te tātau ānei, ʻaore rā e aha atu ā te tahi mau ʻohipa e faʻatupuhia ra i ʻō nei? ʻOia mau, ʻua faʻanaho mai mātou te tōmite Faʻaʻā i te Rima Veʻaveʻa, te tahi mau faʻanahoraʻa atoʻa ʻia tupu noa i raro aʻe i te fare pōteʻe nei, i roto i tō mātou nei pehe o te rimaʻī. Te fā ra i roto i teie faʻanahoraʻa tā mātou, te parau ia nō te uʻi ʻāpī. Te uʻi ʻāpī, tōna parau, te uʻi ʻāpī, tāna ʻohipa e rave nei i roto i tōna oraraʻa. Nō reira, i roto i te faʻanahoraʻa, ʻua tāpeʻahia mai mātou e piti nā uʻi ʻāpī taurami, e piti atoʻa nā uʻi ʻāpī i niʻa i te parau te tatauraʻa i niʻa i te tino. I roto rā te ʻāmuiraʻa o te faʻanahoraʻa, ʻua tuʻu atoʻa mātou te parau nō te rāʻau Tahiti i mua roa. Nō te mea, tē ʻitehia nei i roto i tō tātou nei oraraʻa, tō te māʻohi, tē morohi atu ra teie faʻanahoraʻa te parau nō te rāʻau Tahiti. Teie nei, haere mai tāua i niʻa iho i te parau teie rāʻau tā ʻoe e tūpaʻipaʻi nei, e aha teie rāʻau? Hou rā vau e tātara atu i te parau nō teie nei rāʻau, nā ʻō na rā vau e faʻatiʻa tūpaʻi ia te tahi ʻāʻamu ē, e tae roa mai ia tāua i niʻa i teie nei rāʻau Tahiti. Roto teie nei rāʻau, roto i tōʻu oraraʻa, tē vai atoʻa ra terā ʻite tōʻu, te raveraʻa te parau te rāʻau Tahiti, taʻa noa atu i te parau te rimaʻī. Teie nei rāʻau tāʻu e tūpaʻi nei, nō roto mai ia te tahi metua vahine tō mātou, te pae ʻau nō Tuhaʻa Pae. I tae roa mai ai te rāʻau roto i tōʻu rima nei, mea nā niʻa iho tōʻu metua tāne tupuraʻahia ʻōna te tahi fifi i te fenua nō Moʻorea. Tapahia mai te tahi tumu rāʻau pistache, niʻa iho te tino, tauʻahia atu ra terā tino tōna te fati. Mea nā reira te rāʻau tae mai ai, nō roto mai te tahi māmā, e ʻua rapaʻau noa hia tōʻu metua tāne teie rāʻau Tahiti, e te iʻoa o te rāʻau e Puaroto. Puaroto te iʻoa, e rāʻau rahi teie. I roto i teie rāʻau, tē faʻaʻohipahia nei te parau nō te maʻanono. Te huoro ʻāmaʻe. E parau te tahi pae, tō mātou hoa arataʻi i parau atu nei, tō Tuhaʻa Pae e ʻāmaʻe. Te tahi pae parau ra e miro. Tē vai ra te ʻōporo. Tē vai atoʻa ra te parau nō te tiota ʻuteʻute. Pūʻohu tiota ʻuteʻute. I roto i te rāʻau, e 6 rītera tārani pape. E 8 nono para, mea pē, te mea tē tātou pē, ʻia ara terā pē ʻia ʻino ā, pē ʻua para roa, e vaʻu mea para, e vaʻu mea puʻu, mea matie, 16 huoro ʻāmaʻe, 200 ʻōporo Tahiti. Nō te mea rā ē, mea huhua roa te ʻōporo, faʻatoʻumahia atu e au te faito o te mea o te ʻōporo, e 250 ia ʻōporo tāʻu e tuʻu i roto i teie rāʻau Puaroto. I roto i teie rāʻau Puaroto, terā te maʻi tāna e rapaʻau atu. Puta toʻetoʻe. Te fati. Noa atu te fati mea tahito. Fati. Pēpē. Te uaua. Tāna ia rapaʻau e terā maʻi puʻu. Nā niʻa i te tino o te taʻata. Terā e te mau maʻi tāna e faʻaʻohipa atu i roto i teie rāʻau a Puaroto. Terā hoʻi rā mai, faʻaroʻo mai ra tātou i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa iho i te parau nō teie rāʻau Puaroto, e te mau hotu atoʻa tā ʻoutou e nehenehe e tuʻu i roto, te ʻāmaʻe, te miro, te ʻāmaʻe tei mātauhia e rātou, tā tātou rā e parau nei, e miro ia. Tē vai atoʻa ra te nono, te māʻa nono, tae noa atu i te mau ʻōporo. Mai te peu e hinaʻaro noa atu ʻoutou e inu atoʻa, e haere mai tāmata, e tē vai ra paha tō ʻoutou mau fati, haere roa mai e fārerei ia Mami i ʻō nei Faʻaʻā nei, nāna ia e hōroʻa atu ia ʻoutou te reira rāʻau. Te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe? ʻAita te manaʻo hopeʻa, manaʻo haʻamāuruuru ra ia nā mua roa te tāvana o Faʻaʻā nei, tae noa atu tāna mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē pāturu mātou mau tāpura ʻohipa atoʻa e faʻanahohia mai i roto i tō mātou peho rima i nei. Te manaʻo e poroʻi ra tō tāua feiā ʻāpī. Metua vahine, tae noa atu tātou i te metua tāne. ʻUa ʻite pāpū mai teie au ē, tē vai ra terā hōʻē faufaʻa i roto ia tātou, te parau nō te rāʻau Tahiti. Noa atu hōʻē noa aʻe rāʻau Tahiti, tē vai ra rā terā faufaʻa. Te mea rā taʻa e hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, hinaʻaro tātou e ʻāmui mai i roto i te faʻanahoraʻa, haere anaʻe mai. Fāriʻi maitaʻi mātou te tōmite rima ʻaveʻave tātou, ʻia haere mai tātou e faʻaʻite terā ʻite i roto ia tātou, ʻia ʻitehia, nō te mea tē morohi atu ra te parau tā tātou rāʻau. Pūai tātou i teie nei haere niʻa Doliprane mā. Nō reira te piʻi faʻahou ra vau ia tātou ē, haere anaʻe mai, haere mai e hiʻo. Mai peu ē tē vai ra terā manaʻo e faʻaʻite tō tātou ʻite, nō roto mai tō tātou metua, mea māuruuru roa te reira, nō reira terā ia te tahi poroʻiraʻa, māuruuru maitaʻi. Terā, haere mā, mau manaʻo atoʻa, e te mau tītauraʻa atoʻa, e faʻatae atu ra ia ʻoutou, ʻia maitaʻi roa tātou i te tāʻatoʻaraʻa o teie mahana. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.